Margičani nikad tradiciju nisu napuštali. Koja god je vlast bila i kako god se šta sprovodilo, tradicija je postojala. Slavila se krstna slava. Moja slava je Sveti Nikola, to je za mene sveti. Evo ovdje. Ne, na onaj prvo. Na koji prvo? Evo ovdje, tamo. Idem u crkvu ujutru, dok kad se vratim nazad, posle dolaze gosti na ručak. Srećna slava domaćice! Hvala! Nekada su bile velike svadbe po nekoliko dana, počeo od četvrtka da se kolje, pa do subote. U subotu su bile zvane perjanice, momci i devojke dolaze na vrata, ako je kod momka, dolaze drugari na vrata i drugarice. Znači tu se diže venac, muzika svira. Ako si kod devojke svirao, ujutru čekaš da dođu po devojku, onda pesmu. Jutros rano budila me majka, ustaj kćeri, svatovi će doći, da dočekaš mladoženju toga, prosve su ti devojačke noći. Običaji kumstva su mnogo daleko sada i pre. Kum je se znalo ko je kum i zašto je kum. Kume, mi smo došli da vidimo da li ste spremni, pa da krenemo i da nam timovi sjedi tamo gdje je to predviđeno. Izjutra se išlo kod kuma sa muzikom da se kum pozove na rakiju. Pa se onda išlo sa kuma da se dovede kum u svadbu. Ako ide se po devojku. Bilo i tradicija subota. Pančevačka pijaca je radila subotom, poslije pijace zalazilo se u kafane. U kafanama je bila muzika, svaka kafana je imala svoju muziku. 30 kusur kafana je bilo ovdje gore u Margiti. A bilo i praćenje do kuće, kad malo se zarajta duže, ta muzika, ako je dobar domaćin plati, odprati ga i do kuće. Postoje sećanja mala i ona mala veša, postoji i ona treća, sećanja najveća. Mi kad smo bili mlađi, mi smo se mnogo voleli i počovali. Jedno drugom su pomagali, održavali i radili i popili sve mogo. Sve je bilo za društvo, da me zoveš da ti pomogne, jer da mi pomogneš. To je bilo Margičani samo tako. Ovdje u ulici Svetog Save, tu je bilo bagrenje, tu smo mi pravili ljuljašku. Od Bele nedelje pa sve do sada, to se skupljalo tu, Mita Srdanac i još tu neki harmonikaši su dolazili, svirali. Tu je bila igranka, do 12 sati noću mi smo tu sedili
i uživali smo onda. Oj Margito, a si na bregu, oj Margito, a si na bregu, u tebi se slivara regu, u tebi se slivara Momci koji su dolazili sa strane u Margitu, imali devojku, on je mogao da dođe pod tim uslovom da bude miran. Da bude miran znači ovako, da pljune na prs, da gleda otkud vetar duva. Ako je sa južne strane može da ide, ako je sa severne ne može. Na primjer, ovdje se pravi igranka. I šančanije mogao neko da dođe samo iz zvane te, srednji kraj je to bio, Pančevo. Mogao je samo da dođe ako je neko poznavao ovdje. Ako nije ga poznavao, on nije smeo da dođe. A ja sam Bečar, a otac mi loko. Ja sam Bečar, a otac mi loko. Mama mi se volela sa popom. Momak iz Šančanije imao devojku u Margiti i dopratio je, kad je dopratio, dočeka ga jedan Margičanin koji je istu devojku voleo kao i on. I ni dva se pokarabase i ovaj Margičanin uvati ovoga i iznaduo ga dobro, kako ga tuko, da mu je prosekao obraze, razumeš? E sada roditelji kao roditelji dođe do suda, stigne do suda i pitaju Margičana, je li kaže, s kim si ga udario? Kaže, sa pesnicom. A kako si ga udario sa pesnicom, tako si ga isekao po obrazu. Pa on neće da prizna kako. Sad pitaju dotičnoga koji je dobio batine, je li imao nešto u ruku? Kaže, jeste. Šta je imao? Kaže, imao je maramicu. Kako maramicu? Kaže, maramicu ovu. A da li može sa maramicom da ti prosjeća obraz? E sad uskočaj. Kaže, može gospodine. U maramici je bila cigla. Oj Margito, grom u tebe puko. Oj Margito, grom u tebe puko. Jedva sam se iz tebe izvuko. Jedva sam se zbog tebe izvuko. Margičani su bili najpoznatiji po tome. Da su za vreme onog, mislim, stare Jugoslavije obesili žandara na drvo, skinuli ga pa ga obesili na drvo. Margičani su kao ljudi, nemoj da ih vređaš. Samo budi dobar po njih, sve će biti dobro. Postoji zakletve male i one maloveće. Postoji one treće, zakletve najveće. Ko Margičani, kako da vam kažem, svi su tu i ranijih godina i pre 50 godina su izvikali kao Margičani su malo kao loši ljudi i šta ja znam ovo, a u stvari nije tako, neki drugačije. Miroljubivi ljudi, domaćini, dobri ljudi, a malo su izvikani kao Gornjani, bože moji, Margičani, kao loši i šta ja znam ovo, a u stvari svemu tome nije tako. Boja što je bilo, to je bilo između mlađih ljudi, momaka, zbog devojaka i tako to. Margita, to je čuvena radna bila. Radila se samo tako.
Ranije su ljudi radili na konje, dok nisu izašli traktori i šta ja znam, ono konj je bio da radi za obradu, da služi, da špartaš, da oreš. To ne može da se kaže koliko... Kad progutaš konjsku dlaku, to je to. Od malena naučiš sa dedom, pa onda otac, pa zavoliš, evo ko sad ja, pa evo sad imam, hvala Bogu, i unuka, eto i on je mali i on to voli. Evo ima njih 10-ak tima su te malo paralne konje, te pala, oni jedini su Margičani. Sada, ko ima konje, da je veliki heroj. Konji danas ne rade ništa, a veliki trošak. Margica par konja ima. Pre nije bilo kuće, da nije bilo u kuću u salama konji, krave. Sad sve prazno. Oj Margito, i ti si na glasu, ali to je nekad bilo samo. Što se tiče moje ulice, bolje da je ostala turska kadrma, jer i sad je magistrala tu.